Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Haji Banjar. Kali ini saya kembali unboxing satu paket yang datang hari ini bersama paket saya yang lainnya tadi. Ada 4. Dan apa isinya? Kecil banget ya, nah ringan, paling hanya beberapa gram. Dan ini bebas ongkos kirim. Saya tidak memesan di online kalau kena mafia ongkos kirim ya. Ini gratis ya. Jadi sesuai dengan jumlah barangnya itu saja yang saya pesan. Ngambil kesempatan ada ongkos kirim ya. Jadi belinya di online padahal harganya sama dengan di Banjarmasin. Apa isinya? Oke, kita lihat. Nah. Kecil banget ya, ternyata ini adalah alat untuk memproses suara agar suara treble-nya audio kita itu menjadi lebih dinamis ya, lebih muncul treble dan bass. Kita foto. Nah, di sini ada setilan untuk bass dan ada untuk treble. High itu treble ya, ini H treble, kemudian low ini adalah bass. Nah, jadi sahabat bagi yang ingin memperbaiki suara audionya bisa menggunakan alat ini, dan nanti akan saya review bagaimana kualitas dari alat ini, apa bedanya antara pakai ini dengan yang belum. Nanti simak videonya di review saya berikutnya. Oke ya sahabat-sahabat. Nah, mudah-mudahan buat sahabat yang ingin cari referensi audio berkualitas bisa komen di video ini dan minta link deskripsi tokonya. Link tokonya ya, nanti saya kasih di deskripsi. Kecil banget sahabat. Ini dia. Oke. Nah, kecil banget sahabat nih, coba jari saya. Oke, ini dia packingnya. Dan nampaknya tidak ada sesuatu lagi di dalam, karena ini hanya kit ya, barang-barang kit rakitan. Mudah-mudahan bisa berfungsi. Dan menurut di deskripsi tokonya ini bisa beroperasi di tegangan berapa volt ya, antara 6 sampai 24 volt kalau tidak salah. Jadi luar biasa ini alat IC-nya ini. Dia bisa bekerja di interval tegangan rendah dan tinggi yang cukup lumayan. Oke, terima kasih sahabat Haji Banjar sudah menyimak. Semoga video ini bermanfaat dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.